Nyob zoo kwv tij Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb lawv koj xwb no. Ntawm no kuv yog Tswm Meej no, kuv los hais lus hnub no rau nej yog hnub zwj thaj 18 lub 8 hli ntuj xyoo 2018 na. Hnub no peb Hmoob teb chaws mus koom txheej mas kuj yog koom dhau los lawm, tam no twb yog sij hawm yog 5 rau thaum 30 lawm. Mas hais rau nej kwv tij Hmoob thoob plaws lawv koj xwb hais tias peb cov neeg txawj neeg ntse, tub nom tub tswv, doctor los yawg sawv daws mus txawv teb chaws mus ploj rau lwm teb chaws tag lawm na kwv tij Hmoob. Cov tuaj Amelikas los tuaj ploj ua Amelikas tas lawm, cov mus rau lwm qhov Fab Kis, Canada, Australia los mus ploj ua lawv neeg tas lawm. Mas peb Hmoob tsis muaj tub txawg tub ntse, tub nom tub tswv doctor los yawg tuaj koom Hmoob lawm na. Mas yuav yog peb cov ruam ruam qauj no los coj nej mus ua neej ua neeg rau tom ntej lawm xwb. Qhov ib li ntawd mas yog cov tub txawg tub ntse doctor los yawg, tub nom tub tswv, tub vaj tub hwv los yog cov doctor los yawg, lawv tuaj mus ploj ua neej ploj qab ntais ua luag maj dawb neeg tas lawm, ua mab ua suav tas lawm. Peb Hmoob tsis muaj cov tub txawg tub ntse lawm os. Mas qhov no kom nej txhob npaj siab tos lawm na kwv tij Hmoob. Es no muab hais rau nej ntawd. Nqe thib ob, cov tub txawg tub ntse no lawv yog ib cov neeg uas tsis yog tub txawg tub ntse Hmoob ho tub txawg tub ntse mab suav xwb. Lawv yog txawj lawv ntse los khwv noj khwv haus rau lawv lub cuab lub yig xwb. Yog peb muaj txoj hauj lwm zoo rau lawv ces lawv kuj los ua neeg txawj neeg ntse rau peb xwb. Yog peb tsis muaj txoj hauj lwm zoo ces lawv mus nrhiav noj nrhiav haus rau lawv cuab yim neej tus kheej lawm xwb os. Mas hais rau nej ntawd, tus doctor los yawg los tsis yog Hmoob tus os, yog mab yog suav tus xwb, Amelikas los yog lwm haiv neeg tus xwb, Fab Kis tus xwb, yuav tsis yog Hmoob tus lawm. Ces lawv thiaj tsis paub txog Hmoob lub siab lub plawv thiaj tsis los nrhiav neej rau Hmoob ua. Cov tub txawg tub ntse los tsis yog Hmoob, cov neeg txawj neeg ntse thiaj tsis paub nrhiav txoj kev los rau Hmoob ntiaj teb thiaj cia Hmoob txom nyem tau 43 xyoo no. Cov doctor los yawg los tib yam, lawv yeej tsis yog peb doctor los yawg no Hmoob Amelikas xwb, tsis yog peb Hmoob li doctor, tsis paub txog Hmoob txoj kev ua neej ua neeg thiaj tsis paub los nrhiav txoj hau kev rau peb ua neej. Peb thiaj tos tau 43 xyoo no tsis muaj doctor los yawg los tub txawg tub ntse los pab peb li na. Mas hnub no thiaj yog Hmoob teb chaws thiaj li los pab nej xwb. Tom ntej no peb txawj tsawg tus yuav tau coj tsawg tus los cob qhia nej lawm xwb. Mas qhov no yog ib qho uas phem xwm kawg nkaus. Hnub no yog hnub kawg nkaus ntawm teb chaws Amelikas no, peb tsis muaj koom txheej ntxiv lawm, tsib lub rau lub kawg rau hauv xeev Minnesota no ces yeej tsis muaj ntxiv lawm os kwv tij. Es muab tham rau ua kev tu siab rau nej hais tias Hmoob tsis muaj cov neeg txawj ntse, tsis muaj cov doctor los yawg los pab peb lawm ces peb txawj li cas peb yuav los coj nej li ntawd mus ua neej ua neeg rau tom ntej na. Nej seb nej puas muaj kev cia siab rau cov neeg txawj neeg ntse doctor los yawg lawm xwb. Peb Hmoob Amelikas ces kawg Hmoob teb chaws no yeej tsis muaj doctor los yawg los coj tau Hmoob ua neej tom ntej lawm na. Es muab hais ntawd ua kev tu tu ntawd rau nej. Nqe thib peb no, tus doctor los yawg no tsis yog Hmoob tus, lawv tsis txawj ntawv Hmoob, lawv txawj tus Askiv txawj tus mab suav xwb, lawv yuav los zaum tsis tau rooj tau tog ntawm peb Hmoob teb chaws na. Cov no yog yuav los los ntshe tseem yuav pib kaum txoj kev, ua kaum txoj kev taug thiab, mas qhov no yog ib qho uas lawv yuav ua kev kawm ntawv, ua li hais pub dab tsi los lawv yuav paub tsis txog li lawm, mas lawv yuav tau los kawm ua no Hmoob tus ntawv vau nrau faus keeb keem keej tuaj mus ces ntshe yuav mob lawv hlwb rau lub hlis mas lawv thiaj li kawm tiav, nyeem tau sawv tau mas lawv thiaj yuav los ua tau peb txoj hauj lwm. Mas qhov no ntshe lawv yuav tsis tuaj yeem yog dov txawj Hmoob paub Hmoob ntawv yuav los ua Hmoob hauj lwm ua Hmoob nom Hmoob tswv na. Mas qhov no muab hais rau leej niam hais tias cov no yog dov txawj Amelikas xwb, dov txawj Fab Kis, dov txawj Australia, dov txawj Canada xwb, tsis yog dov txawj Hmoob, ces thiaj tsis paub Hmoob ntawv. Ces lawv hais tias lawv yuav coj luag lwm haiv neeg los no txhim teb kho chaw coj Hmoob no, tiam sis mas muab luag tshuaj coj los qhwv yus yeej tsis zoo li yus muab yus tshuaj qhwv yus na kwv tij Hmoob. Ces peb kwv tij Hmoob, peb tos tau 43 xyoos no, dov txawj Amelikas, dov txawj Fab Kis, Australia, Canada no tsis los lawm ces ua kev tu siab mog. Yog tias lub ntiaj teb no tseem muaj txoj kev zoo thiab nyaj yuav nrhiav tau tus puav dov txawj kawm tau Hmoob ntaub Hmoob ntawv mas los ua Hmoob hauj lwm xwb os. Lawv yuav tsis tau los ua cov thawj neeg lauj, lawv yuav tau los ua dej ua num xwb, es no yuav los kawg los ua nom xwb tsis tau ua tswv lawm na. Heev kawg nkaus los ntshe xyov puas muaj 10 percent tus dov txawj, tub txawg tub ntse dov txawj los yawg ntawd los pab Hmoob lub neej tom ntej lawm xwb. Mas muab tham rau nej ua kev tu siab hais tias peb niam peb txiv yeej yug tsis tau cov dov txawj los yawg tub txawg tub ntse ntawd los coj peb Hmoob, peb Hmoob thiaj txom nyem ua luaj no. Mas muab tham rau nej, kuv yeej yog tu siab kawg nkaus hais tias peb yeej tsis muaj dov txawj los yawg yuav paub txog peb keeb kwm yuav los coj tau peb Hmoob mus ua lub neej, es yuav yog cov dov txawj los yawg tub txawg tub ntse yog coj, los coj no yuav yog cov neeg nyob li peb cov no, yuav ruam kuj tsis ruam, yuav ntse kuj tsis ntse, nyob ob tog nruab nrab yeej qhov no yog siv tau ua tau xwb. Mas peb los coj nej mus ua neej ua neeg, peb mam los yug dua me nyuam tshiab los mus kawm dov txawj los yawg na kwv tij, txhob poob siab. Peb cov laus no los no npaj Hmoob lub neej kom tiav rau Hmoob. Ces tom ntej no mas yug dua, koj kuv peb mam ho tsim noob neej dua, me tub me nyuam mam tso kawm Hmoob keeb kwm Hmoob ntaub ntawv tiav, mam los ua dov txawj los yawg ua neeg txawj neeg ntse coj peb mus rau tom ntej na. Mas tiam no peb yug tsis tau cov dov txawj los yawg tub txawg tub ntse los pab Hmoob, ces Hmoob thiaj txom nyem npaum no. Ces ua kev tu siab nrho, txhob tos dov txawj los yawg tub txawg tub ntse lawm, lawv tsis yog peb roj peb ntshaw, tsis yog peb noob neej noob tsav lawm, ces lawv thiaj tsis pab peb, lawv thiaj tsis tuaj ib tug neeg txawj neeg ntse dov txawj los yawg qhov twg tuaj koom, ces yog peb cov ntawd thiab tus puav neeg Hmoob uas ua li hais hlub hlub Hmoob ntawd, xav xav koom Hmoob ntawd thiaj tuaj koom peb xwb, mas muaj tuaj nto caum leej xwb tsis tau nto pua leej. Ces li cas los peb yuav li ntawd xwb, ua zaum kawg na. Lo lus mus thib plaub no hais rau nej hais tias cov dov txawj los yawg lawv yuav cas los koom tau peb dov txawj mab sua no na. Lawv ib cov tub txawg tub ntse no, lawv yuav tsis muab lawv lub ntsej muag tub nom tub tswv noob nom noob tswv ntawd los nyob hau los koom peb na. Ces lawv yuav ua cov uas kuv xav tias yuav muab ua nqe plaub. Nqe plaub na tub txawg tub ntse lawv tub nom tub tswv lawv yuav tsis nyob hau los koom peb, lawv uas muaj kev khib xeeb txam txeem hais tias lawv yog cov ntse tshaj peb, yog lawv tsis tau peb ntej ces lawv xum cia peb ua kom ua li hais yuav cia peb mus ua npua tshom rau dev, lawv yog dev lawv mam los khaws noj, cia peb cov niag npua ruam no mus tshom tau cov nab, lawv cov dev ntse ntawd lawv mam los khaws xwb no. Tab sis lub neej npau suav tseem ceeb zog na kwv tij, txhob mus npau suav tias dev yuav tos npua tshom tau dev mam noj, qhov no tsis muaj kiag. Peb muaj peb txoj zoo kev cai coj, cov noj coj ua tom ntej, ntshe dev yuav zov zov nplai qhuav tas, rua rua ncauj nplai qhuav tas tsis tau noj na. Mas muab hais rau cov tub txawg tub ntse kiag, nej yeej yuav tos peb ua tau nej mam los xwb los ntshe nej yuav tsis tau qhov uas nqaij zoo noj, ntshe cua pob txha yuav kaus hniav yuav dam tag xwb na kwv tij. Mas nej cov tub txawg tub ntse tub nom tub tswv na, hais rau nej ntawd. Los mus hais rau nqe thib tsib no hais rau cov doctor lawyer, doctor lawyer no lawv yeej yuav cas nyo lawv lub taub hau los mus koom peb es los ua peb tub teg tub taw na. Lawv hais tias lawv yog cov kawm ntawv siab siab tshaj plaws, tiav doctor lawyer lawm lawv tsis lam nyo hau rau peb cov neeg ruam qauj cov neeg laus no es yuav los ua peb qhev no. Lawv yeej tsis nyoo txiam piaj li na, li Nplog hais lawv yeej tsis muab lawv lub ntsej muag los nyo rau peb hais tias lawv yuav los hwm peb, es lawv yuav los ua tub teg tub taw ua doctor lawyer los mus pab cuam peb sau ntaub sau ntawv los mus coj peb kom mus ib kauj ruam tom ntej. Lawv yuav tsis nyo lawv lub taub hau, lawv yuav xav tias lawv yog muaj meej mom siab, lawv yog ib co neeg kawm ntawv siab siab, lawv yuav tsis nyoo peb ces lawv yuav tsis los na. Mas tsib yam no, lus no kuv muab hais rau nej ua kev xav, yog tus ho txawj xav los ho tu siab, tus tsis txawj xav los ho cia siab no na. Rau doctor lawyer, cov neeg txawj xav ces yeej tu siab tsis tos cov tub txawg tub ntse doctor lawyer lawm, lawv yeej tsis muaj feem nrog cuam txuam nrog peb lawm ces cia lawv nyob lawv na, qhov no lawv nyob lawv, es no lawv nrhiav lawv noj lawv haus, es peb mam mus yug dua tshiab seb puas tau tub doctor lawyer los npaj Hmoob lub neej tom ntej. Ntawd yuav tsum yog Hmoob tus doctor paub Hmoob muaj kuab txuj ci phab hauj tiag tiag mas thiaj yuav paub los coj Hmoob na. Cov nyuag doctor Amelikas txawj tus ABC mus txog college, mus txog university, mus txog engineer doctor xwb ces cov no lawv paub Amelikas teej tug xwb, lawv tsuas kawm ntawv los tiav ua Amelikas hauj lwm rau Amelikas xwb, kawm luag lwm haiv neeg ntawv los ua hauj lwm rau luag xwb, tsis yog kawm Hmoob ntawv los ua Hmoob hauj lwm. Peb thiaj tos tau 43 xyoo no thiaj tsis muaj ib tug doctor lawyer qhov twg los pab cuam lub tswv yim yuav los ntaus ntej hais tias coj peb Hmoob mus muaj teb muaj chaw no, ces thiaj li peb thiaj ua neej los txom nyem npaum no tau 5800 xyoo no, tsis muaj ib tug doctor lawyer qhov twg pab Hmoob, es Hmoob thiaj ua neej txom nyem los txog hnub no. Peb pab pawg Hmoob teb chaws no, peb muaj tus keeb neeg no tom ntej no coj Hmoob mus muaj teb muaj chaw, tom ntej peb mam ho yug me nyuam los ua doctor lawyer pab cuam txuas lub neej rau lub neej pem suab no na. Mas hais no rau nej sawv daws kom nej ua kev nkag siab thiab tu siab nrho hais tias Hmoob yeej tsis tau muaj cov neeg yuav muaj kev no to taub txog lub neej Hmoob es yuav los sib pab cuam kom Hmoob lub neej sawv. Yeej luag cov neeg txawj neeg ntse luag khwv noj khwv haus txaus luag lawm ces luag tsis thab Hmoob lawm. Luag cov doctor lawyer luag kawm tiav doctor lawyer luag nrhiav muaj hoob kas hoob kaus ua dej ua num rau luag noj txaus lawm, luag tsis thab Hmoob cov neeg Hmoob ruam txom nyem li nej thiab peb no lawm ces ua siab tu siab nrho, so kua muag zog, peem yus tus kheej kom tiav txiv neej yawg, peem yus tus kheej kom tiav lub neej rau Hmoob no na, kom Hmoob muaj neej tso, peb mam los yug me tub me nyuam no ua cov neeg txawj neeg ntse ua doctor lawyer los mus pab Hmoob lub neej thiab nqa Hmoob lub neej rau lub neej tom ntej kom ib sim ntuj cov doctor lawyer no lawv tsis pab peb los peb ua kom tau peb mus. Es no kev kho mob kho nkeeg kev dab tsi los yog doctor Amelikas thiab doctor lwm haiv neeg ces tsis hais yog roj ntshav Hmoob li os. Cov roj ntshav Hmoob ntawd lawv roj ntshav yog Hmoob tiam sis lawv lub siab ntsis yog mab suav lawm xwb, lawv yuav tsis pab yus. Txawm yog muaj mob muaj nkeeg los ntshe lawv yuav tsis kho yus zoo li tus doctor mab suav, doctor Amelikas. Peb mam nrhiav cov doctor mab suav Amelikas tuaj kho peb mas kwv tij, mam los coj peb qhov twg peb tsis txawj lawv mam los cob qhia peb na. Es cov doctor Hmoob no txuas tsoov no ces lawv yeej lub siab lim hiam tob tob li ntawd ces lawv yeej tsis muaj kev pab peb na, txawm coj peb mus, nrog peb mus txog peb teb chaws los ntshe yuav tsis yog mus cawm haiv, yog mus txov haiv xwb ces ua ib siab tu siab nrho. Es yog lawv Hmoob Meskas xav nyob Amelikas teb tsis xav mus los haj yam zoo na. Peb yim mus tsawg yim muaj ciam dej ciam av ntau xwb, muaj av muaj no ua zej zog dav xwb. Es yog Hmoob Meskas, Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, cov neeg 99% tsis kam nrog peb mus los ua tsaug no, ua tsaug ntau, good luck rau lawv hais tias lawv yog muaj hmoo lawv nyob tau teb chaws Amelikas no, yog tsoom fwv hlub lawv, es lawv ho tau zoo nyob, es tsoom fwv ho saib xyuas tau lawv, es neeg zej neeg zog, nruab zej nruab zog hlub lawv ces lawv tau zoo nyob tau zoo noj khwv, es lawv mam khwv nyiaj rau rau siab khwv nyiaj kom lawv twb los txhawb txhawb teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, teb chaws Thaib, teb chaws Suav, teb chaws no Phab Mab muaj lawm ces peb Hmoob muaj teb chaws, lawv mam nqa nyiaj txiag los txhawb peb ces qhov no twb yog ib qho zoo rau lawv lawm. Es lawv tsis los los yeej zoo siab hais tias lawv tsis los los peb mam ua li hais, peb mam yog cov los mus coj nej npaj lub neej rau tom ntej. Yeej txhua ib tug twg yeej tsis yuav ruam tshaj qhov ruam es yuav puam yeem ua teb ua chaw es ho yuav tsis txawj kav, ua tau teb chaws yuav tsis txawj kav. Txhua tus neeg ces yeej yog kev kawm, txhua tus neeg yog kev paub, yog koj kuv wb yeej npaj lub neej kom uas yus txhua yam yus kom tau kom tiav ces yeej yuav tsum tswj kav tau yus haiv neeg lub neej lub teb chaws xwb. Nej txawm pom ne, nej puas pom tias puas yog muaj ib tug dov tawj los yawj qhov twg los ua teb ua chaw rau lawv mas? Txhua lub teb chaws yeej tsis yog cov dov tawj los yawj los tub txawg tub ntse los ua no tau teb tau chaw lawv nyob sav yom. Yog cov neeg xiam xab laj no ua li hais zoo li peb no tsis ntshai tuag tsis ntshai txoj cai yuav ua no phem, peb yeej muaj kev taug hais tias txoj kev yog txoj cai yog, peb yeej tsis ntshai cov neeg no vaub tsuab vaub liam li cov Hmoob no uas 99% no tsis koom Hmoob teb chaws ntawd. Cov no yog ib co niag neeg pej xeem lab lab li Nplog hais xwb, ib co neeg pej xeem nrhiav noj nrhiav haus xwb, ces lawv tsis paub txog laj fai, txog Hmoob txoj kev coj noj coj ua ces lawv thiaj los pab tsis tau Hmoob los zaum no peb yog cov los thooj siab koom plawv los coj nej mus kom muaj teb muaj chaw tom ntej no mas nej yeej yuav tsum yog ib co neeg txawj neeg ntse. Hmoob Meskas, tsis yog Hmoob Meskas thiaj txawj ntse xwb, txawj tus Askiv thiaj txawj ntse, tsis yog Hmoob Fab Kis no kawm tus ntawv Askiv, Fab Kis txawj, es lawv yog ntse, lawv yeej tsis ntse tib yam. Hmoob Australia los tib yam, tsis yog lawv kawm ntawv txawv teb chaws Australia lawv thiaj yog neeg txawj ntse. Yeej ib lub teb chaws twg yeej muaj neeg txawj ntse tib yam, tiam sis yog nej cov nyob tom qab nej kawm tus ntawv tsis muaj nqis ces nej zoo li nej tsis yog ib haiv neeg muaj nqis xwb. Hmoob Meskas, Hmoob Fab Kis, Australia, Canada, txawm kawm ntawv siab siab los lawv twb tsis paub txog Hmoob lub hom phiaj ces lawv twb los pab tsis tau Hmoob ntiaj teb no txoj kev kub ntxhov. Ces qhov no ua ib siab tu siab nrho hais tias yeej tsis muaj neeg txawj neeg ntse nyob txawv teb chaws pab nej lawm, tsuas yog peb pab niag ruam ruam laus laus no peb mam los pab nej tsim kho lub neej xwb. Luag tsoom fwv koom haum ntiaj teb UN no luag qhib kev qhib qhov rooj hnub twg ces peb los ces luag yeej nyob saum ntuj nyob hauv ntiaj teb nrog saib xyuas peb. Yog tus twg lam muaj kev lim hiam los txhav luam los txeeb teb txeeb chaw ces cov no peb yuav tsum muab nws nrhiav chaw so xwb, nrhiav chaw nyob xwb. Mas tsis ntshai li, neeg tsis yog lawv yog ib co neeg uas txawj neeg ntse, lawv txawm yog ib tug neeg txawj ntse txawm yuav muaj ob peb txoj sia, yeej tsis muaj na, ib leeg ib txoj sia xwb. Lawv txawm yuav ua neeg txhav luam los yeej txhav tsis tau, yeej ua tsis tau dab tsi cov no, ces lawv ncauj lam nreeb xwb, lawv lub siab muag muag na. Mas hais rau nej sawv daws, lawv thiaj li tsis kam tawm los. Yog lawv lub siab nreeb, lawv lub ncauj nreeb es lawv lub siab nreeb es lawv tawv qhawv tias Hmoob teb chaws ua luaj npaum ntawd peb yuav tau mus koom hnub twg muaj teb chaws, peb yog cov no yog cov yuav los ua nom ntag, peb cov ncauj nreeb no yuav los ua nom ntag, peb yuav los no ua ua hauj lwm rau Hmoob ntag no mas lawv sawv tsees tuaj mus pab Hmoob teb chaws tsis teb khav chaw mas tom ntej no lawv cov ncauj nreeb yuav tau ua nom txhua tus lawm. Tiam sis cov niag ncauj nreeb no yog ib co niag siab ntsws kav ywm hlab xwb na kwv tij, siab ntsws kav ywm hlab, niag ua li hais lwm ci los yog lwm hau hlab xwb na, cov niag lwm kub me es los yog kub tshis no yog lwm hlab ntawd xwb na, txiv lwm hlab ntawd xwb ces lawv lub siab lub ntsws muag npaum li tus lub txiv lwm hlab los yog kav ywm hlab xwb, lawv ntshai tuag, ntshai tawm ntsej tawm muag, tsam luag lwm haiv neeg ho muab lawv txov tau no na ces lawv tsis kam los koom Hmoob teb chaws. Hmoob teb chaws tawv npaum tooj tawv npaum hlau tsis ntshai ib pab neeg phem twg, tsis ntshai lwm haiv neeg, cov neeg uas noj nyuag haus txias txov txo peb Hmoob no ces yeej tsis ntshai. Peb tawv npaum no peb thiaj tuaj yeem yuav los npaj kom tau nej lub neej Hmoob rau Hmoob hauv ntiaj teb no lawm koj xwb, kom txhua tus mloog lub neej ua ncees ai li teb chaws Amelikas no, teb chaws lwm teb chaws, kom txhob ua neej txom nyem, tsev vov zeb, tsis yog vov zeb os, vov nqeeb, vov kuj yem, vov no kav theej los yog tsev vov ua nruab, vov ua ntoo ntawd, peb yuav tshem tej no kom tag, peb los npaj lub neej kom vov ua zeb ua no yam uas kom kav mus 100 xyoo ntawd rau nej nyob xwb mas qhov no nej thiaj yuav muaj lub neej na. Mas peb cov Hmoob teb chaws no hais ncaj hais tias yog tsoom fwv tsis tso cai peb los ces tej zaum nej yuav txom nyem na. Yog luag tsis tso cai peb los pab nej ces nej yuav txom nyem, tiam sis luag yeej ib puas puas xeem luag tso cai kom Hmoob teb chaws yuav tsum los pab cuam Hmoob ntiaj teb kom muaj lub neej ua, kom txhua tus muaj txoj kev vaj huam sib luag, kom yus muaj yus teb yus chaw, kom yus muaj cev dej cev av, kom txhob muaj ib haiv neeg twg los tswj kav yus lawm. Yus haiv neeg, cov neeg txawj neeg ntse, neeg hlub neeg los tswj kav yus, cov laj mej pej xeem tau zoo noj tau zoo haus, tau khwv noj khwv haus, kav lub cuab lub yeej yig tsis muaj kev txom nyem qhov twg ces qhov no yus thiaj yuav ua neej caum cuag txhua lub teb chaws ib yam li luag lwm haiv neeg thiab. Mas kuv tsis meej los tham li no rau nej xwb. Li cas kuv hais los puav ho yog yuam kev los zam kham thiab. Kuv yeej chim siab txaus hais tias Hmoob yeej tsis, Hmoob txawj Hmoob ntse dov twj los yawg lawv yeej tsis hlub Hmoob lawm, lawv thiaj tsis kam los koom peb nrog nej xim teb kho chaw los tsis ua cas qhov no. Tej zaum lawv yog ib cov neeg tas keeb tas tiam lawm os kwv tij. Rov qab hais lo lus tas keeb tas tiam, dov twj los yawg tas keeb tas tiam, tub txawj tub ntse tas keeb tas tiam, cov qub nom qub tswv tas keeb tas tiam, tas tsis txwv lawm, lawv thiaj tsis muaj kev los koom siab nrog cov neeg ua li hais ncauj zwm los yog no cov neeg laus los yog cov ruam li peb no ua ke lawm ces lawv lub keeb tiam ua neej zoo ces tag rau Amelikas, Fab Kis, Canada lawm, lawv yeej tsis yuav los ua neej nrog nej lawm na. Tsuas yog peb cov no thiaj npaj siab yuav los nrog nej ua neej kom muaj teb muaj chaw nrog nej tswj teb kav chaw ua kom Hmoob mus muaj lub teb lub chaw nyob es no cov peb txhob tos cov neeg tas keeb tas tiam ntawd lawm. Dov twj los yawg tub txawj tub ntse no lawv yeej tsis muaj feem xyuam yuav los pab tau Hmoob ntiaj teb lawm. Lawv ces yog nkaus li cov nplooj qhua tog mus hauv qab thu dej lawm, cov pob zeb yuav ntab tawm los no. Mas cov neeg txawj neeg ntse dov twj los yawg muaj meej mom ntawd yuav poob mus ua tub teg tub taw tub qhev. Cov neeg dog dig lawv yuav los ua nom ua tswv kav laj mej pej xeem, yuav los cob qhia cov neeg txawj neeg ntse dov twj los yawg na ua dej ua num rau Hmoob no na. Es muab tham no rau nej sawv daws kom ua kev nkag siab hais tias yus tsis siv yus lub hwj chim kev txawj kev ntse ces yeej tsis muaj leej twg pab tau yus. Yuav tau siv kom tas yus lub hwj chim noj mov mus ua tswv yim, tsis txhob noj mov mus ua quav, es yuav tos cov neeg dov twj los yawg tub txawj tub ntse los ua yus thawj neeg coj yus ua yus luag no txhob npau suav lawm, yeej tsis npau suav ib qho hlo li lawm na. Es muab tham rau nej ua kev nkag siab hais tias Doctor Lawyer tub txawg tub ntse, tub nom tub tswv, lawv tag zwm txwv tag keeb tag tiam, tag ka nuv lawm ces lawv thiaj li tsis nti, lawv thiaj tsis sawv los pab lawm los tsis ua cas, tsis tu siab rau lawv, vim yog lawv ruam tshaj yus lawm, lawv lub hlwb yeej xav tsis txog npaum li yus cov neeg los peem kom Hmoob muaj teb chaws no, ces yus lub hlwb xav txawv deb lawv lawm, lawv ntse txog lawv kev khwv noj khwv haus lawm, yus ntse txog txoj kev khwv lub teb lub chaw rau yus haiv neeg nyob lawm, ces nyias txawj mus nyias ib seem, nyias ntse mus nyias ib yam lawm, es qhov no thiaj tsis sib ua ke los nej txhob tu siab zam khas rau cov neeg no es lwm hnub yog cov neeg tsis rhuav peb, Doctor Lawyer tub txawg tub ntse, peb tsis hnov lub suab lub npe twg rhuav peb ces cov no peb tsis yuav txais los ua dej ua num rau nej os, los ua ib co neeg tub teg tub taw rau nej. Yog tus Doctor Lawyer twg yog txob thuam peb, tub txawg tub ntse twg txob thuam peb Hmoob teb chaws ces cov no ces tej zaum peb yuav tsis lees lawv los ua dej ua num rau Hmoob na, yuav cia lawv mus ua ib tug pej xeem xwb xwb los yog pej xeem lab lab, lawv khwv noj khwv haus rau lawv tus kheej. Txawm yog nyob teb chaws no los lawv khwv noj rau lawv, txawm los tim nej los lawv khwv lawv noj lawv haus xwb, yuav tsis muaj feem xyuam los mus pab Hmoob khiav dej num rau Hmoob. Mas yog yuav tsum luj lim cov neeg txawj neeg ntse, cov Doctor Lawyer uas tsis tau ua phem rau Hmoob ntawd mas los pab Hmoob mas thiaj tsis muaj kev caub kev chim, muaj kev no kub ntxhov rau yus lub teb lub chaw no na. Es lus li no xwb, es zoo siab ntau, mas sib ntsib dua lwm zaj yeej ya dua na. Es nyob zoo nej txhua tus, sib ntsib dua.